Tapi Indah kalau asal kau ambil nakkan ambil, berang kan? jo ambo mana nggak salah nekan surek ko baranio piti. Indah ninyo dan beti. Oh cie ko maduo. Indah ninyo. Aden dan tuntut ya mak model ko. Ha. Anak di pangku. Ya. Kanakan dibimbing orang kampung di Petenggangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Bapak teh. Iya. Dah sehat-sehat saya. Alhamdulillah. Dari Dah dos bak berteh. nama awak nak merokok nak gini. Oh, lah anu ya. Enggak ya lah pertama Bah, jadi lah man. ko sulit nama petang tu tidak ada masalah. Alai. Tu ada sidam ponakan tu tau. Ah, nak ambo mah manganya. Tiga kalinya cari rumah ambo tak ada rumah. Bunuhnya cari. Ya, mungkin ko ada juga nanya surat ko. Nan Pak RT barusan jo ambo. Betul. Ndak barusan jo kemenakan dok kurang. Kalau kurang Pak RT sabui. Jara gulo. Enggak Dua tumpak lah bisa ambo kaden. Dua tumpak lah. Nan bokasu ambo mamak peluari ko. tekanan Iku ndak mamak biasa Di ko. parak ka keluar lu lah tak boleh. Kalau ambo kaden cek lah. Patutlah putar-putarnya kemari dia nak batabu itu pakai dia nu cek lain. Inyo sekarang saya. Iya, sekarang tu yang banyak aku. Kira-kira aku ceknya mana Mana mulai. indah juga gak tajam juang kecek. Pate tolong mama ambo tu tolong mama pate perhatian na jangan sasatekan di surat tu. Nyo nanti mau nyetanya ko nanti pada Ko bade. surat saja tekan. Tu ambo tu nak tertulu pesakut. Ndak surat nanti mau nyetanya nanti bade. Nanti para keluar. Pura keluwe tapi tu nyo nyambi dek sana tu mah. Iya, itu mungkin hanya mengadu sih anu ko sudah Piti masih ada nyo tu mah perte aja dah dulu. 800 juta lah piti nyo tu. Ambo gak ngi dulu pari ambo. Ambo mado iko nakan ambo ngurus. Tu ndak urusan perte tu. Nan kini lah Pak RT tekan sure iko ko. Kuah. Nan 1 hektar 2,1,2 kuah. Tenang dah ambo. Siapa kau nak parau-parau suara tu? Siapa nama tu? Cik, urang macam cik sekejut tu mah cik dah. Wah, itu kanai pari ambo. Nyo tenjo. Iya, di suara gede tak kuah. Jangan tekan-tekan di surat kau. Jangan kalau mak Pak RT saya. Nan kini Pak RT dalam naungan ambo. Ya. Seandainya resik seperti kamu angkat telepon. Yang mengada yang menjual si koko ambo. Ambo mamak peluari bukan mamak-mamak biasa. Ujung pangka sampai ke ujung pangka tu ambo. Hitam putih itu ambo tu. Jo mande kan jauh di bawah ambo tu. Ndak urusan inyo kan tu. Itulah Cuma teh nyo karena mau kemanakan. Ditanya lo selera nyo tu. Ndak seluruh awak berani yo. Ah, tu mungkin itu tujuannya tu. Bara jatahnya itu nak kaya tanya. Le dah tahu ujung pada itu dah. Mau itu. Bisa diaman. Ambo kalau lihat polo jadi ambo ndak masalah lo dapat tes. Ambo sebagai itu tu dimancar. Kalau le bisa nyuarah ke sinan, cie lagi dua. Dia minta 2,3. Itu baru bijaksana. Bahas supaya muncul aman. Ya, kalau itu bijaksana mak. Ini non man kali. Kau kan PRT kok. Ikut tu you orang ambil petang. Iyo tu mah. Banyak betul nyo 2 miliar betul. Itu bagi ya tu lagi ya siapa. Enggak di masalah ya. Petang lu nyabai kau dia boleh kan. Sawah ko lau we. Garagu lah PRT lau we. PRT nyo jadi PRT nyo iko. Ya, ambo tu keamanan datuk tu ambo jago. Iya. Kalau datuk royal kurang kau tak berbalik. Enggak ada Kalau ambo di selagi masalah. apa yo. Selagi Nyo tiang ada Pak RT sesien. Ni mamak kasado kalau mau tekan. Lambo tekan aku ambo siko ko. Kalau mau tekan tinggal Pak RT lah. Iko ambo kan lah sebagai iko ko mama iko ko sepadan namanya. Ya. Iko sepadan kiri, sepadan kanan. Kalau mama kawan-kawan tu alun ado serangan gitu. Kau nak kan alun do mana kau nak kan? Alah, ko adiknyo ko mah. Ha, dia berarti kan alun kasado. Ko ada alun lah. Tiga lambo tekan. Abe ko tibo deknyo, abe ko dibawa ko sekali. Tekan ko cia. Jadi. Dama. Tekan terus tekan nyo ko. Nah, Lampek dalam bulan ni lampek mau dekat. Nilainya baik. nyo bahia lah tinggal seperempet lah. Nyo jo tanah ko harus liai wa. Di ma bumi dipijak sinan tanah di kopleng dah wa. Iya. Ya. Awak mati di sini di kuburan. Nah, Kan di sinan- tanah itu semua. Nah, iyo tanah ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kana mo ma berte. Yikom kasih. Oh. Hari ya kemarin Rabu ya seminggu na lewat nak. Seminggu na lewat mah mencari Pak RT. Mana tadi pak
Paras, letak minum paras. Agi pak kau iya. Nggak usah lah. Dak tu ke anak lagi tu. Oh. Sudah apa balik gulu, petitang balik gulu. Oh, mau balik ke gula. Ba ka ba cik? Kabar baik. Tambah cik Saya lagi. Air putih saya, air putih. Semarang lah Pak RT. Putih ya. Jadi ambo kebetulan kini ko Pak RT. Ko maaf. Ah, Ambo baribu minta maaf cuma mak dulu. Ko ambo dari mana kau nak deh? Ndak, ambo lagi di rumah. Ah, Ya, jadi kini kan kebetulan. ndak kebetulan lo sebut tempat PRT sama wak. Ndak, ambo lah mencarinya mama. Lah Oh. mencari Pak RT nak kena pecat kau. Ya. Le tahu mak. Mama kini ko ambo cali surek menyurek ko lah ambo lengong-lengong surek ko tadi dia mak ko. Ko lah di tanda tangan dia Pak RT segala macam ko kan dalam kaun. Iya. Jadi ambo mak batanyo jo Pak RT kini ko. Tahu pun si Pak RT ko dia mak kini. Beko jangan mama bulu inyo indak jadi RT le ko do. Nah, lele mama. Nana Pak RT asah manekan-nekan surek saya tu. Tapi stempel ada deh nyo. Iyo nyobuwe ada Pak RT ko. Nah setahu ambo dulu nan mak ada aku Pak RT. Iyo Pak RT nyo ndak selesai kasus orang si Allah dia nyo do lele mama. Bagai cangkan ni mama indak tahu mak. Tekan na Pak RT lah sempele apa ila ya adik gade ni ko sebenarnya. Dan pun ndak itu ada masalah dan boleh mak. Jangan mama kanai beko masalah iko. Nan jadi RT ndak jadi PRT ambo belum tahu pasti pana. Setahu ambo selama ko nyo Pak RT nang gini ko satu tepak gini ko. Dan ambo dulu kan URT. Bukti kan apa lampe. Iya ada melampe. Ambo mengadakan. Lampe Dan manekan. ditanyo mak nang kini. Nang kini dan ditanyo ndak dulu do. Dan kasus PRT gini ya apa? Kasusnya jadi banyak mah. Nyongke jadi RT dia orang. Ha. Nyo sibuk merawat anjing segala macam. Wah kecian kan, aku bagaduh orang segala macam. Anjo ketujuh menyasemini orang ni nyo. Lo selesai dah. Indah tu dah selesai jana. Kau selesai nama aku dari kau kini ni mak buat aku dari kau. Nyo lalah ni induk lah lagi. Akhirnya ya mama apa ya dulu suri aku kini untuk menekan-nekan ikut pegang gadai segala macam. Kau masuk penjara mak. Tapi stempel ada deh nyo kan. Iyo, sempel iyo aduh inyo tu kerajo inyo kau mah. Dah lah, itu mama anda indah elok jo piti dari piti lah tekan lah antar suri kau kurang. Untung tak bagi putih dari itu. Ah, bagi jangan. Pak RT mengangak-angak datang tu saya. Ambo nak Pak RT dah enggak galak-galak. Saya dah. Ya awak kan dia lah biasa. Tapi nan iko. Pak lampe kali menekan suri je Iko nyo. kan nan kali mo. Iko kan dah subur. Asik dah dong buat. Ah tu emosi tu. Kan emosi. Dan emosi tu. Jadi Lampe suri nyo tekan. cuba suria iko kalau naikan dari suria kalau ndak berlaku. Ambo balik no tu kayak kau. Selesai suri ko dinyo. Mama nampak tu. Suri ko selesai ni. Mangko itu iyo selesai orang kini kau kalau anda tanda tangan mama pola. Bisa seorang lagi betul besok pertanggungjawab pak. Pertanggungjawab pak. Makanya itu nih mama nan cile kau maaf ambo ribu minta maaf juga mak. Kalau nan salah kau mak, ambo ndak bisa begini begitu. Ambo buat bana suri pagang gadai yang sebanyak sawah ambo mama polori itu hak ambo manekan kinyo. Cuma na ambo takbir gini ku inyo RT ndak RT itu yang ambo cambehan. Iya mangko itu batanyo mama jambo. Tapi kalau kau nakkan berang jo ambo manangka salah nekan suri ko baranio piti. Ada ndak bisa mama ada piti dah. Baranio. Indak ninyo ada piti. Oh cie ko maduo. Indak ninyo. Tatang ndak ninyo piti. Lah itu mama. Tunggu. Jangan mama selalu jo piti-piti saya. Kalau ibarat awak istilah orang Minang Dan di semua bisnis sertu itu kali lebih 52 ndak bisa do baranio. Ada dan tuntut ya mak model ko. Ha. Wah kecian kan. Delek anak di pangku. Ya. Kanakan di bimbing orang kampung di Petenggangan. Indak model ko di buat dah. Itu pepatah dulu. Dulu, Kalau pepatah ndak ini gini. ndak. Taluk paku kacang baliembiang bi tempuruang lenggang lenggokkan bot lalu ke seruaso. Ya. Anak di pangku kemenakan di bantiang orang kampung di pasurang biana gari kau ndak biasa. Itu pepatah orang gini lu kecek orang Itu nama dangan kan Semarang saya nama itu. Jadi kau bar cara kau perhatian nanti tekan kau bar cara kau. Tidak kunci kini ko dia kau nak kali boleh mamak kau mengadai. Indak bisa. Kalau ndak bisa tu banyak. Indak bisa. Dah. Asli Ya. bos sebagai RT gini kalau kau nakkan melarang ndak ya bisa meletup melaluan. Jadi ada ndak Soal RT tanda lah. tangan ko ndak palsu, ambo bisa mantan ke RT yang berwenang. Jadi ada ndak RT gini dah. Dulu mang kini mang ndak ada. Apa kau ndak pasabut tadi pasal ambo ndak RT lah bituan lah. Ambo kan tak bayi bapa. Iya dah ikut aja pitih je mama Apa je janji? dia layak Apa apa janji? pitih je. Kelas 120 betul nyok kau. Nama ko itu kecian.
Baca roh pitinan tolong kau baca roh. Ya tu lebih. Tapi lu jadi bagian, tapi lu nyobain orang. Ya. Lebih dia kemana? Dole kau dah. Nanan dulu kan masih aktif. Makanya. Tuh, yo. Baru petang dua hari nak lewat ambil bicara 20 ah. Itu naramo teman tu bayi. Nang kini kan lu narimo. Tuang lah tiba kau nak kandeng tadi. Wah, kecil Ndak kan? tahu dia bahasa Ya. PT nanda baranti. Pula baranti. Ampiang tak kenal yang tadi itu. Kau mama, awal yang beribu minta mau je mak kau. Apa RT lah main mato satu nampak kedua dia mau. Nan beso salah moko cik. Nan mamaku membawa surat pastilah dari kemanakannya. Lah persetujuan itu. Mangkonya buat tekan. Abah jalan keluar. dan- Jalan keluar kini sore kau ambo bawa. Ha. Tapas su ambo batalan dulu. Betul. Mau kecewa mama dia mau silahkan. Enggak perlu dah. Partai dan angguk saya. Lele. Le tahu partai. Ampu gula tahu partai kau. Ampunilah dosaku. Lele. Tunjukkanlah tahu partai. Dan itu mama. Tunjukilah ku jalan yang lurus. Lele. Jadi mati dia tahu partai. Ah. Jangan matikan perkataanku. Le tahu PT itu. Ya. Lele. Ha? Ada Ada PT angguk semua dia tahu dah. Ambo mau baik PT le kau jangan macam-macam dia PT Ya, lain. baik. Dah kecen kau ambo lah sakit hati mo kau. Dah lah. Koyo baik tu kecil kau akan bawa lah surat tu. Ya. Berumbuk lah awak di rumah. Ambo lah tolong lo menekan jo PT ko. Indak kini ambo kecen jo mama nang sure kau mama suruh indak amak suruh sure kau tak ambo bawa. Ya. Lepas merte. Ya, ya, Pak. Nah. Asal asianse kalau kara Joko PT tanya dulu. Jangan orang-orang se mama ambo lah. Ya, kau lain kali, Bu. Indak mama ambo di bodoh-bodoh dia Nan PT. beso kan lancar-lancar. Anda kemang kecen dah dempai lah. Kau mau mama Bola kan bola nak bawa tu dah. lah Ya, PT. walaupun betul ya. Ah, anda kena tangan PT lah lah. Ya, nah, Kurang ajar PT mah. emosi sekonakan. PT lah yang kecil ke PT. Untung tak ada lapuk PT Itu tu. nampak yang gilo konakan itu. Inyo nak kadang tu mak. Itu banyak. Indak kecilnya judak dan jual, tu jual kan jual jual tu. Banyak di Mak. bawah itu. Inyo tak pernah dapet dan sekali itu tu. Tu anak datuk je lapuk. Mak, bo mak tak lo dan mau tanya. Lo selera jarak jauh nyo jarak dekat. Untung tak nyo lapuk cik lapuk tu tadi Mati. dua anu PT. Dua mati ada. Ndak dua mati mas sakit nak mati. Oh, itu. Namun nak bodoh-bodoh model tu nyo tanya. Itulah ini lapuknya. Aku lain lu partai tanya kanyo jalan suruh gua tadi. Aku baca dia tu. Ini lah tekan ya buat. Ndak di masalah tu suria tu nyo pacik saya tanya. Tapi Tapi ko pasti datuk. Beko dia umbuk lo nyo, kau cara umbuk murah ko tanya. Itu nampak lu tu. Koto nang baru pula putih tu nio ang. Ah, Mari iya. itu saya Iya, kecil. betul. Alah pasti sih. Betul cara makan begitu. Ada dagingnya, nak bisa makan seorang. Nalah tekan tadi itu biasa dia beko dia umbuk Iya, nyo. iya. Tapi belum bawa rumah. Agak tunggu kat 2 hari dulu. Mau umbuk lagi. Daging sih cek. Dia begitu bila kamu. Enggak di masalah dia umbuk lo nyo lo. Lama balik dulu ah. Balik dulu. Dia hari lari kau hujan Dia lah. nak ada tu. Ini tu jalan datuk kau nyelesaian tu nya. Ya. Pokok ambo lah. Jangan sampai nak polo. Ayolah. Okey partai. Jadi lah benar dulu ya. Ya biarlah. Itulah. Betul itulah sebagai RT kau yang merasa ya. Kau nak ke ditanggapi masyarakat tugas awak menghadapinya. Dan bercakap soal perkara awak yang nyelesaian. Bercakap lagi ini awak yang nyelesaian. Anak awak salah ya. Sakit.